Peb mus saib tom no saib na, dej mas loj tsis loj mas, peev xwm ua ib tsob ntoo loj loj tom no mas nkoj tawm tiag. Ces nyob no na, tsob ntoo no ib tsob looj swm na, loj kawg nkaus li. Dej ntsawj ua nws nkoj tawm kiag li no na. Twb txi txiv lawm ces tsob no ces yog hom uas txi peb phaum na. Ib xyoos no ces nws txi peb phaum ces dej ntsawj los ua nws pob tag vau tas li no li tiag. Vau los ces dej muab tshoob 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 cov ceg no ces zoo li no tag. Yav ua ntej ces nws nyob rau pem no na, nyob kiag ntawm lub hauv paus no, tab sis muab tshoob ces zoo li no lawm. Kiag ntawm kuv sawv no na, kuv sawv no ces yeej txij nkaus lub hauv paus ntoo pem ko tuaj los ntawm no, los rau puag nram ntug dej no tiam sis muab tshoob kiag qawj kiag no lawm. Tshoob ntawm no qawj tag nrho li ces, ua nws ntoo mas ntxeev kiag lawm tiag. Tam sim no ces kuv nce mus rau saum ntoo na. Tsob tshuaj zoo no na, tsob no ces nws puab tim tej ntoo xwb os. Nws puab cov ntoo, nws cov nplooj ces yog cov no na. Tsob no suab xwb, cov kav na, nws tus cag na, ib tsob tshuaj kub nyiag zoo tshaj plaws na. Tsob tshuaj ntawm no yog thaum koj raug kub hnyiab lawm lossis yog me tub me nyuam nws raug kub hnyiab no ces koj muab coj los mus hlawv na. Koj muab tev cov nplooj no na, cov nplooj no koj muab tev kiag li no, tev kiag li no na. Cov no mas nws ua saib mas nws qhuav qhuav li no tiam sis nws tseem nyoos na. Nws tseem nyoos ces koj yuav coj los mus muab txhiab nkig nkig li ces koj muab zuaj, muab hlawv na. Koj muab hlawv kom kub kub hnyiab, ua hmoov tshauv ntawd ces koj muab coj los mus nphoo rau ntawm qhov uas kub hnyiab ntawd ces nws yuav zoo.